Хайырлы сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңалыктары студияла Милә Мәзитова. Калабызда яңы елга әзерлек эшләре башланды. Быел Ишембайда өс яңы ел каласыгы урын аласак. 29 ноябрьдә Ишембайдар Төньяк Кавказда һәлак булган якташ яугирләрне искә алды. Кала һәм райондың 42-нче янгынчасы хезмәткәрләре Байгужа авыл советы биләмәһенә караган авылдарга сираттагы рейдка сыкты. Кала мәдәният һарайында халыкара инвалидтар көне билдәләнде. Калабызда яңы елга әзерлек эшләре башланды. Быел Ишембайда өс яңы ел каласыгы төзеләсәк. Улар Ленин исемендәге Башкорт нефтен тәүләп асучылар мәйдандарында һәм каланың көньяк бистәһендә куеласак. Уларның береһен 18 метр озынлыгындагы Кремль шыршыһы бидәясәк. Подрядчылар эште 20 декабрьгә тиклем тамамларга тиеш. В преддверии нового 2020 года администрацией городского поселения города Ишимбай проводятся работы по обустройству новогодних городков. Стоимость муниципального контракта составляет 2 миллиона 950 тысяч рублей. Новогодние городки будут содержать в себе горки, маленькие, средние, большие и ледяные скульптуры башкирских сказочных героев и истории Башкортостана. В этом году мы делаем ледовый городок на фольклорную тему национальную. Вот это будет такой сказочный лес, в котором будут башкирские народные персонажи из, например, эпоса Урал-Батыр и других разных национальных сказок, сказаний. 25 ел элек Рәсәй тарихында тәрән эз калдырган беренче Чечен һугышы башланып китте. Төньяк Кавказда барган кызу нөктәләрдә Ишембай калаһы һәм районыннан 600-дән ашу ир-егет хәрби бурысын үтәне. Кызганычка каршы 8 якташыбыз туган йөртләренә цинк табуттарда кайтты. Һәр ел һайын Ишембайдар Төньяк Кавказдагы хәрби бәрелештәрдә һәлак булган яудашларны искә алу максатыннан хәтер көне үткәрә. Улар истәлегенә сәскәләр һала. Быел да бал акция Чечняла хәрби хәрәкәтләрдә һәлак булган солдаттарның гаиләләренә арналды. Оештыручылар фикеренчә, бында яугирларның тугандары һәм якындары дәүләттең фаҗигале һәлак булган егетләрне онытмавын белергә тиеш. Чечен һугышы башлауга 25 ел юбилейный дата. Хәтер көне. Үлгәндәрне искә алып, ата-әсәләрен хөрмәтләп, шундый көн ел һайын митингка күбрәк мәктәп укучыларын, основном яшь егетләр, кызлар, ил хакчылары булгансын тәрбияләү мәсьәләсе белән сакырабыз аларны. Безгә бындай көндәр бик кадерле, чөнки без кадеттар, без менә 9 май көнендә катнашабыз. Без буласак офицерлар, без бындай көндәрдә белергә тиешбез. Хакланганды Ходай хаклар. Кала һәм райондың 42-нче янгынчасы хезмәткәрләре ел әйләнәһенә гражданнарның янгын хәвефсезлеге кагыйдәләрен үтәмәвен контрольдә тота. Ошо көндәрдә улар Байгужа авыл советы биләмәһенә караган авылдарга сираттагы рейдка сыкты һәм хәвеф төркеменә караган гаиләләрнең йортларын тикшерде. Артабан киләһе сюжетта. В рамках операции жилища устанавливался датчик. Байгужа авыл советына караган Кения Булат зур авылдардан санала. Бында күп балалы гаиләләр байтак. Авылда шулай ук социаль хәвеф төркеменә караган ат тәэмин ителгән гаиләләр дә бар. Бындайдар иһә аеруча контрольдә тотыла. 42-нче янгын хагы хезмәткәрләре авыл советы хакимияте белгечләре белән берлектә сираттагы рейд үткәрде. Данное мероприятие проходит в рамках операции жилища 2019, и цель ее охватить все семьи, социально опасные, ведущие асоциальный образ жизни, многодетные семьи и так далее. Смотрится на этих проверках это пожарное состояние, защищенность данных семей, что где не соответствует правилам, то подсказывается, помогается и так далее. За 14 дней планируется охватить этот весь муниципальный район, Ишимбайский район. Это все сельсоветы со 100% охватом.
Рейд үткәрүселәр пенсионерҙарға һәм балалы ғаиләләргә айырыуса иғтибар бүлде. Электр үткәргестәр тикшерелде, янгын хәүефһеҙлеге хаҡында инструктаж үткәрелде, аңлатыу эштәре алып барылды. Иҫке электр сымдары, эскән килеш тәмәке тартыу, мунса яҡҡанда хаҡһыҙ ҡыланыу, бәләгә килтереүсе төп сәбәптәр хаҡында тағы бер тапҡыр иҫкәртелде. Безнең авылда, безнең поселениеда әлеге ваҡытта бик күп ғаиләләр, күп балалы ғаиләләр, инвалидтар, яңғыҙ йәшәгән хатындар, без аларҙың өйләрен һәр ваҡытта ла йөрөп сығабыҙ, обход эшләйбеҙ, пожарный извещателләр менән ошо сигнализациялар ҡуйылған һәр бер өйҙә, шундай ғаиләләр дә бар. Ул бик мөһим, кәрәк, һәр ваҡытта ла ул ярҙам итәсәк. Шундай күп ғаиләле балаларға ла тоже бик кәрәк. Әлбиттә, һаҡланғанды Хоҙай һаҡлар ти халыҡ. Яңғын һүндереүселәр кәңәш итеүенсә, йорттарға ут сығыусы, иҫкәртеүсе ҡорамалдар ҡуйыу һәр ғаиләгә айырыуса мөһим. Тап ошондай ҡоролмалар көтөлмәгән бәлә-ҡазаларға юл ҡуймай. Милә Мәзитова, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Ҡала Мәҙәниәт һарайында Ишембайҙар халыҡ-ара инвалидтар көнөн билдәләне. Файла һаулыҡ мөмкинлеге сиклеләр өсөн төрлө спорт уйындары уйнатылды. Шулай уҡ муниципаль район хакимиәте һәм ҡаланың төрлө өлкәләге белгестәре тарафынан граждандарҙы ҡабул итеү ойошторолдо. Сараға килеүселәр үҙҙәрен борсоған төрлө һорауҙар буйынса мөрәжәғәт итте. Бигерәк тә һаулыҡ һаҡлау өлкәһенә, торлаҡ мәсьәләһенә ҡағылышлы, һаулыҡ мөмкинлектәре сиклеләр өсөн тәғәйенләнгән урындарға машиналар ҡуйыу буйынса һорауҙар яңғыраны. Күберәк булһыннар ине, шундай мероприятиялар, чтобы мына нейләр, теге главалар булган, чтобы как-то һораулар сыҡһа, чтобы былай бит инде айырым ғына барып һөйләшеп булмай, анда осрашҡас уже һорауларҙы биреп була. Сара дауамында ҡала Мәҙәниәт һарайы артистары һәм төрлө ижади коллективтар тарафынан матур концерт номерҙары күрһәтелде. Ҡыҫҡа ғына ғүмер эсендә лә сағыу йондоҙ булып балҡып йәшәгән кешеләр була. Улар үҙҙәре был яҡты донъянан киткәс тә башҡаларға яҡтылыҡ, йылылыҡ ҡалдыра. Бар ғүмерен сәнғәткә бағышлаған Ишембай районының Үрге Әрмет ауылында тыуып үҫеп, ауылдаштарын үҙе ижад иткән йырҙары менән һөйөндөргән үҙешмәкәр композитор, гармунсы, йырсы Турьян Вәлитов та тап шундайҙарҙан. Ошо көндәрҙә Үрге Әрмет ауылы халҡы уның хәтер кисәһенә йыйылды. Быйыл уға 90 йәш тулыр ине. Беҙҙең ижади төркөм ошо сарала ҡатнашып ҡайтты. Артабан Хәнә Маҡсутова репортажында. Сара башланырға күп кенә ваҡыт булуға ҡарамаҫтан, Совет осоронда төҙөлөп, хәҙер инде ергә сүгә төшкән иҫке генә клубҡа йыр-моңға һыуһаған Әрмет ауылы халҡы килеп тулды. Йәштәрҙән бигерәк оло кешеләрҙең күп булыуы, замандаштарын ололау, хөрмәтләү билдәһе ине. Ваҡытында ошо клуб стеналары аша гармон, аккордеон тауыштарын, Рәүҙәк йылғаһы буйҙарына тиклем яңғыратҡан ауылдаштары, йырсы, гармунсы Турьян Вәлитовтың хәтер кисәһенә йыйылды улар. Сәхнә түренән Турьян Вәлитов яҙған йырҙар яңғыраны. Яҡындары, туғандары уның тураһында йылы иҫтәлектәре менән бүлеште. Һәр береһе йөрәк һүҙҙәрен әйтеп ҡалырға тырышты. Мин Турьян Вәлитовның күршеһе. Ул беҙҙең мәктәптә һәр ваҡыт ҡунаҡ булып торғайны. Ул үҙенең йырҙары менән беҙҙең балаларҙы йырға, бейеүгә оста итеп өйрәтә торғайны. Турьян Вәлитовты балалар бик яраттылар. Ул өйрәткән инсценировкалар, йырҙарҙы балалар яратып башҡарҙылар. Мин Турьян абыйны бик кесе йәштән беләм. Ул мине 4-нсе класста уҡығанда уҡ сәхнәгә мендерҙе. Син, ҡыҙым, бик матур йырсы булырсың киләсәктә дип күҙ алдына китерҙе. Ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин аның өмөтләрен аҡлай алмадым. Ҙур сәхнәгә сығырға туры килмәне. Шулай да ғөмрем буйына йырҙан айырылмайым. Йырға мөхәббәтем шул Турьян абый арҡылы булғандыр дип уйлайым. Атаһынан күргән уҡ йомған тигәндәй, бар ғүмерен сәнғәткә бағышлап, атаһы юлын дауам итеп, республикаға үҙ исемен танытҡан оло улдары Ғаяз Исмәғилов ауылдаштарын ҡайнар сәләмләп, атаһы яҙған йырҙы бүләк итте.
Турьян Валитов менән кулга кул тотынып, 60 ел бергә гомер кисергән Зәйтүнә инәй дә күңел кисерештәре менән уртаклашты. Туган ягын, тормышта яраткан, ерем илем дип янып яшәгән, туган авылы үргә өрметте, бер ниндәй дә дан шөһрәткә алмаштырмаган Турьян Валитовка быел 90 яшь тулыр ине. Бүген инде уның йырдарын яшьтәрдә, олылар да яратып башкара. Йырлап узган гомер исемле хәтер кисәһе Үргә Әрмәт авылы клубында гөрләп узды. Халык үзенең йырсыһын, үдешмәкәр композиторын, гармунсыһын, Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре Турьян Валитовты хагынып искә алды. Хәнә Максутова, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрләре. 1 декабрда Салауат ҡалаһының йәштәр үҙәгендә карата ду-фу дакан йүнәлеше буйынса уҡыу күнекмә семинары үтте. Шунда уҡ квалификация имтихандары ла тапшырылды. Сарала Ишембай, Салауат, Стәрлетамаҡ ҡалаларынан барлығы 125 спортсмен ҡатнашты. Күрәтмә сығыштан һуң каратистар төрлө төҫтәге билбауға уңышлы имтихан тапшырҙы. Ишембайҙар да яҡшы һөҙөмтә күрһәтте. Сара юғары кимәлдә үтте. Шуныһы шатлыҡлы, кешеләр ғүмер байрамдарында бер-береһенә сәскәләр бүләк итә. Шуның менән яҡындарына, туғандарына, ҡәҙерлеләренә бөтмәҫ ихтирам тойғоһон белдерә. Ишембай ҡалаһында күптән түгел асылған сәскәле бульвар магазины ошо тойғоларҙы арттырырға ярҙам итә. Һеҙ сәскә яратаһығыҙмы? Әлбиттә яратаһығыҙ. Әллә ниндәй ҡөҙрәткә ия бит ул сәскәләр. Туғандарына, дуҫтарына, яҡындарына сәскәләр бүләк иткәндә кешеләрҙең йөҙҙәре нурлана. Ишембай ҡалаһында сәскә магазиндары, салондары тиҫтәгә яҡын. Ә бына бульвар урамында асылғаны иң моторы кәрәклеһе. Сөнки күрше йортта ғына ЗАГС бүлеге урынлашҡан. Яҡындарыңа сәскәне ҡала буйлап йүгереп эҙләйһе түгел. Йәнеңә теләгән сәскә гөлләмәһен алдан заказ итмәй генә лә һатып алырға мөмкин. Сәскәләрҙең дә ниндәй генә юҡ был салонда. Рауза сәскәһенең Голландия, Рәсәй, Аквадорда етештерелгәндәре һатыуға сығарылған. Шулай уҡ хризантема, гортензия, лилия, гербер, ҡәнәфер, ҡыуаҡлы розалар, йорт гөлдәренән күҙҙәр ҡамаша. Салонға ингән бер генә кешелә буш ҡул менән сығып китмәй. Поздравляю вас с открытием магазина. Я очень рад, что вы открылись на Бульварной. Это очень актуально, потому что на этой улице нет магазинов с цветами. И когда необходимо что-то купить, возникает проблема. Я рад, что у нас появилась возможность покупать цветы на все праздники. Дарите цветы любимым, дарите цветы близким. Пусть в вашей жизни будет счастье. Поздравляю с открытием. У моей жены сегодня день рождения. Я выполняю ее указания. Занимаюсь заготовками, овощами. А здесь по нашей улице, по Бульварной, открылся новый магазин. Зашел поинтересоваться. Здесь очень приятный, хороший выбор цветов. Вот. И я бы хотел приобрести в качестве подарка цветы для моей любимой. Ошондай сәскә салонын матурлыҡты яратҡан, уны күрә белгән, асыҡ күңелле, изгелекле кеше генә аса алалыр моғайын. Салон хужаһы тап шундайҙарҙан. Хыялым кешеләрҙе бәхетле итеп күреү, ти Юлия Идрисова. Ниндә ҡатын-ҡыҙ сәскә яратмаһын инде. Әгәр дә уларҙы һиңә яҡын кешең бүләк итһә. Сәскәне байрамда ғына түгел, көн һайын бүләк итергә кирәк дип уйлайым. Шуға ла мин сәскә магазины асырға тип уйланым. Сәскә гөлләмәһеннән тыш йомшаҡ уйынсыҡтар, ҡулдан эшләнгән төрлө сувенирҙар, керамик, быяла вазалар һатып алырға була. Һатып алыусыларҙың һорауҙары буйынса докламай, сәскә орлоҡтары, сәскә үҫентеләре һатыуға сығарыласаҡ. Шулай уҡ емеш-еләктәрҙән, балалар өсөн тәм-том, кәнфиттәрҙән композициялар, ир-егеттәр өсөн бүләк йыйылмаһы тәҡдим ителәсәк. Төрлө ғаилә байрамдарын тере сәскәләр менән биҙәү өсөн заказдар ҡабул ителә. Әгәр дә салонда 1000 һумлыҡ әйбер алһаң, ҡала буйлап тәүлектең 24 сәғәтендә сәскәне алып барып тапшырыу бушлай ҡаралған. Сәскәле бульвар салоны аҙнаның һәр көнөндә иртәнге сәғәт 8-дән киске сәғәт 10-ға тиклем эшләй. Хәнә Максутова, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән сығарылышыбыҙ тамам, киләһе осрашҡанға тиклем.